Яппунсен компанийӗ Чӑваш Енре автомобильсем валли ятарлӑ кабель продукцийӗ кӑларма пуҫласшӑн. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Fujikura Automotive компани икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Пысӑк ӗҫе пуҫӑнассишӗн яваплӑ енсем документ ҫине алӑ пусрӗҫ, ҫирӗппӗн алӑ тытсах. Ку вара малашне килӗштерсе ӗҫлессине палӑртрӗ. Фуджикура компани кабельсем кӑлармалли инвестици проектне Раҫҫейре чылай вӑхӑт хушши пӑхса тухнӑ. Яппунсем Калуга, Мускав, Чӗмпӗр тата Тутарстан тӑрӑхӗсене ҫитсе курнӑ, унти условисене тӗпченӗ. Хӑйсене тивӗҫтерекен вырӑна вара вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ. Фуджикура компанин элчи Ичиро Камада каланӑ тӑрӑх, чи малтанах ҫак ҫирӗп утӑма тума регионти влаҫ органӗсем пысӑк пулӑшу панине палӑртмалла. Унӑн шучӗпе компани Чӑваш Енре аталанса кайса пысӑк ӳсӗмсем тумалла. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнине те палӑртмалла. Тӗнчери суту-илӳ тытӑмӗнче вара компани конкурентлӑ пултӑр тесен пуҫаруллӑ ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ компание тата вӗсен ертӳҫисене ӑнӑҫу сунчӗ. Вӑл регионта инвестици климатне аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах инвесторсене явӑҫтарма май парать. Чӑваш Республикинчи автомашинӑсем валли нумай шӑнӑрлӑ кабельсем хатӗрлесе кӑларакан производствӑн проектне хатӗрлес енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Fujikura Automotive компанин Шупашкарти уйрӑмне йӗркеленӗ. Тӗп хулари электроаппаратура заводӗнче производство пӳлӗмӗсене хатӗрлес ӗҫе те пуҫӑннӑ ӗнтӗ. 2015 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче завода оборудовани илсе килсе автомашинӑсем валли кабельсем кӑларма тытӑнмалла. Предприяти вара пысӑк квалификациллӗ специалистсене кӗтет.